Ndiza kanye ndingumthunywa kunihlanga lokalanga libalele zulu neziziba zehlabathi, ndibika iindaba ezisulungekileyo nezokunibolekela iindlebe zenu ze ndinihlambululele, ndininika uphuma phela entluphekweni sisempumelelweni, endim indlela ndim ubomi. Musanukujika jikana nayo ningazanga kufika kum, nina banqaba sinivezelelwa zintsika. Thixo bambi ngaphandle kwam, bophani imitika, khululani imbadada, lo mhlaba nibekungcwele nantsika. Xelani oomama bomthandazo babesitsho kumila imigodi selidilika, ukuphuma imvula isitsho ngoba nisayi kunyibilika njengesimo setyiwa somfazi kaLothe nijibilika. Bawo baxolele kuzonqongophala ukugingxika kweenqwele eziwazithwele amakholwa ngeempelaveki zepasika. Kholwani kum nikholwe nakubawo, yimani enyanisweni, hambani ngala mandla ninawo, uvumeleni umoya wabo nikhokhelele ngokwawo enkululekweni, ningekabi ngamaxhoba omshikashika ukholo olufutshane oluzelisa iAfrika from Cape to Cairo, Cairo to Madagascar to Tanganyika, okwehembele mhlulwandle lusilwa inqanawa izika ngenxoko yikushumayele niniva iincwadi zikaMika. Ithani thuma mna bawo ukuya kuxhoma ngawe kwiintlanga ngeentlanga ezibonisa ukugqoloma kwezobupolitika, njengezulu liyazongoma ndiyakuhlokoma ndivume ingoma yazo ingoma.